majeng ring Ratu Ida Dané sinareng sami. Sané kaicalang drop puniki, sira sané kaicalang drop, warna kuning masoca biru, ledangang mangda rauh ring genah panitia. Niki sampun majanten magenah iriki. Inggih, suksma. Déwa Ratu Agung. Bih, Déwa Ratu Agung. Sakalila paidepan manah titiang lamunan jani. Napiké sujatiné sané manggihin kadi asapunika? Wéntené titiang riki dados wong jero. Riki ring jagat Kinraya. Ngiring kadi sapamargan Ida Ratu Déwa. Sané mapasirah, Diah Ratna Mangali Déwa. Néné ngudiang i déwék padidi ngemélmé. Pang sing sangkaning i déwék nganggo rered linggih Kahyangan Ratu Déwa Agung. Ané paling melah, Ida Déwa Agung Istri pacang ngaturin medal. Apang ada, apang ada ajak i déwék marerembugan. Apang ada ajak i déwék dini. Apa adané cara jani? Magendu wirasa, Déwa. Inggih, nunas lugra. Nunas lugra titiang Ratu Déwa Agung Istri. Duaning sampun panumaya galah, durus mangu palungguh cokor I Déwa Ratu. ngeton, dadi anggan Palungguh Cokor I Déwa Ratu. Ngrangsuk busana sarwa putih, ritatkala ngamargiang brata panyiwaladriané Ratu. Mungguing amun Palungguh Cokor I Déwa Ratu, sayuwakti mahimpugan kawéntenannyané. Bih, Déwa Ratu Agung. Yén amunika antuk titiang nirgamayang kawéntenan Palungguh Cokor I Déwa Ratu. Sané mangkin, sakadi senggah sapamedal Palungguh Cokor I Déwa Ratu. Yéning wénten sané pacang baosang Ratu, durus sabehin titiang pawecana, mangda titiang sauningan Ratu mabaos saradéna. Bibi, Bibi, mai ja malu Bibi, ada né kal raosang titiang saking. Inggih titiang Ratu. Sapunapi kawéntenannyané mangkin? Durus iraga mabaosan, titiang sampun sayan. Sasukat Ratu dados alabi rabi rika ring jagat Kediri. Sapunapi mangkin Ratu? Parabian Iratu sareng Ida Prabu Erlangga. Sapunapi mangkin Ratu? Dados Ratu mriki malih kudang. Ih, Déwa Ratu Agung. Kadi rasa jeg sungsut kayun Iratu mangkin. Napi sané makrana Ratu? Yén amunika sampun becik pisan ayah-ayahan Ratu rika. Dados Ratu malih mriki kudang. Ih, Déwa Ratu. Kadalih Ratu nglarang Ananda Anesti Ananjani. Sané mangkin Ratu nika prabisa ngeliak. Yén amonto suba baksin Ratuné nika Ratu. Jeg dadi ati masih nuduh singsing. Inggih sapunapi Ratu? mauliang panak tumpal. Sangkal jani truna-trunané melajah iragané menghargai seorang wanita. Sing dadi ulah aluh, karo wadih nganggon uliang panak tumpal. Kadén aluh ané meding-meding ning cenik. Sing dadi nak kéto. Patuh masih truni-truni. Cara jani pilih iraga ngalih nak muani. Apang nyak iraga sayang. Apang nyak iraga dadiang anak luh. Pang sing dipragat cakcak aja tiap hari. Pang sing nyén cara aduh-aduh niki. Jeg sebet pisan ragan. Nah, inggih Ratu, pang ten tiang liu mabaos. Inggih mangkin sapunapi kayun Ratu? Saget ada cicing ramé di jaba. Sira yané kirau? Ih, Déwa Ratu Agung. Kang ibu ni Ratu pacang ngrauhin mangkin. Inggih durus, durus tangkilin Ida mangkin. Yén asapunika, ngiring, titiang ngiring sapamargin Ratu.